Selamat pagi Bapak Ibu yang terhormat. Selamat datang di Puskesmas Talisayan. Pertemuan kita kali ini akan dilakukan dalam waktu 2 menit dengan harapan 100% menuju paripurna. Sesuai dengan pasal 12 ayat 2 huruf D, kami sampaikan bahwa merokok dilarang selama Anda berada di area Puskesmas Talisayan, serta para ibu-ibu dilarang untuk bergosip yang tidak fakta dan anti drama-drama. Bapak Ibu yang terhormat, sesuai dengan SOP batuk efektif menurut Kemenkes RI, kami mohon perhatian Anda ketika teman sejawat kami memperagakan langkah-langkah batuk efektif. Yang pertama, tutuplah hidung dan mulut Anda dengan menggunakan masker ketika batuk dan bersin. Tutuplah hidung dan mulut Anda dengan menggunakan masker ketika batuk dan bersin. Yang kedua, tutuplah hidung dan mulut Anda dengan menggunakan lengan atas bagian dalam ketika batuk dan bersin. Yang ketiga, tutuplah hidung dan mulut Anda dengan menggunakan tisu ketika batuk dan bersin. Yang keempat, jangan lupa membuang sampah dan masker dan tisu bekas pakai ke dalam tempat sampah. Yang kelima, cucilah tangan Anda dengan menggunakan sabun dan air yang mengalir. Cucilah tangan Anda dengan menggunakan sabun dan air yang mengalir. Bapak dan Ibu yang terhormat, terima kasih atas perhatian Anda. Cukup sekian dari kami. Terima kasih.